Hoy vamos a averiguar qué es ese ruido. Clac, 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 clac. Vamos a hacer tres cosas. Ahorita lo primero es quitar las dos bandas del alternador y de la polea de clima y volver a encenderlo. Si el vehículo se le va el ruido, nos olvidamos del motor. Si el vehículo presenta el ruido, pues entonces nos enfocamos en el motor, porque según el cliente ese ruido no estaba antes de tocarlo de la bomba del agua y poner la banda. Entonces vamos a revisar qué es. Bueno, pues ya tenemos ahí fuera las dos bandas y Enrique le va a dar marcha. ¡Dale! Ahí está el ruido. ¡Apágalo! Ok, ahora vamos a quitar otra vez la polea del damper para ver si tenemos, porque tenemos una pieza ahí dañada, miren ahí. Bueno, pues miren, esta pieza de aquí se llama tensor. Sí, el tensor que trae el carro está dañado y puede ser el factor que hace ruido, no lo sabemos. Pero vamos a empezar con eso porque es lo que nosotros vimos dañado. Entonces, ahorita lo va a quitar Quique. ¿Me pasa el radio de 3 octavos? Sí, lo va a quitar Quique y vamos a volver a encender el carro. Vamos a ponerle su damper. Ahorita Quique quitó el damper y vamos a insistir, ¿no?, con el tensor nuevo. Si el ruido se quita, miren, ahí está el tensor viejo. Ya dejamos el tensor ahí y lo damos por bien servido. Pero si el ruido persiste, vamos a tener un problema más serio. Disculpen el del gas, anda queriendo vender un poquito de gas y hace mucho ruido. Pero la meta es ahorita quitarle el ruido al carro, ¿no? Al clic, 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 que se supone que no lo tenía antes de que se cambiara la bomba de agua, ¿no? Entonces es lo que vamos a revisar. Ya está ahorita aquí quitando el tensor. Vamos a poner el otro tensor y vemos. Bueno, estos son los dos tensores. Y a ver, Quique, muéstrame. Miren cómo eso considero que puede ser ruido. ¿Sí? Y este otro, pues ahí está prensado con el opresor. Así que vamos a instalarlo y volver a checar. Es cierto, tienes razón. Bueno, quiero mostrarles esto. Poniendo atención, vemos esa parte de ahí limpiecita. No sé si se logra distinguir, se ve limpia. Entonces quiere decir que ese está de alguna otra manera rozando con la banda, con la cara de la banda rosa allí. Y pareciera que aquí está igual. Pareciera, ahí no se ve tan sucio, pero pareciera que está pegándose con la banda. Entonces, antes de poner el tensor nuevo, hay que enderezar ese que se ve ahí limpiecito. Pero hay que tener mucho cuidado porque ese pasa por aquí, por el sensor. Y obviamente no queremos que lastime el sensor porque ya no prendería el carro. Bueno, pues le vamos a dar arranque después de haber corregido lo del tensor y esperemos que así sea lo de la placa. Le dimos vueltas sin bujías para ver que no tope nada. Vamos a ver si se corrigió el ruido. Sí. Ahí sigue el problema. ¡Apágalo! Yo espero que aquí esté mi falla, pero pues no sé cómo. Ahorita vamos a revisarlo de nuevo. Ok, Enrique, vamos a... Bueno, pues ya no está haciendo el otro ruido. Ahora tenemos ese ruido del alternador. Pareciera que es la banda. Voy a acelerarlo un poquito.
Se quitó. También tenemos un tiradero de aceite. No debió haberse apagado. Vuelvo a prender. También tenemos un tiradero de aceite. Puede ser también síntoma del ruido, pero yo voy más por aquella banda.